Wow, lihat teman-teman. Ini ada seekor gajah. Widih, sedang bertengkar dengan seekor banteng. Wow, bahaya ini teman-teman. Kita ambil dulu ya gajahnya teman-teman. Wow, udah tombolnya teman-teman. Ternyata gajahnya siap berperang teman-teman dengan banteng. Ih, bahaya ini teman-teman. Gajahnya mengarah ke banteng teman-teman. Ih, kita amanin ya biar gak bertengkar mereka. Kita masukin box dulu ya teman-teman. Widih, bantengnya mengerikan teman-teman. Dia juga gak segan-segan mau nyeruduk gajahnya tadi teman-teman. Oh no. Kalau marah dia matanya merah teman-teman. Menuju kemana ini bantengnya teman-teman? Wah, hewan-hewan itu teman-teman. Kita amanin dulu ya teman-teman. Bahaya ini. Widih, lihat teman, ada banyak sekali mainan teman-teman. Mantul sekali ya. Wow, coba lihat teman. Ini ada seekor kuda. Mantul sekali ya kudanya teman-teman. Kita amanin ke box dulu ya teman-teman. Wow, lihat teman. Di sini ada seekor megalosaurus. Mantul sekali ya, mengerikan. Widih, lihat teman. Di sini ada seekor beruang. Keren sekali ya beruangnya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada seekor serigala. Ngeri ya serigalanya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada seekor rusa. Keren sekali ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada seekor T-Rex. Mantul lihat T-Rexnya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada 2 telur teman-teman. Kuning sama coklat. Wah, ada 3 ternyata. Ini sama merah. Kita amanin dulu ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada Triceratops teman-teman. Mengerikan ya. Ada perisainya di kepalanya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada Stegosaurus. Keren ya. Widih, lihat teman. Di sini ada badak bercula 1. Mantul ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada seekor gajah. Besar sekali ya gajahnya teman-teman. Widih, lihat teman. Coba tebak apa ini namanya teman-teman. Ternyata ini seekor Apatosaurus teman-teman. Wow, coba apa ini teman-teman? Ternyata ini seekor sapi teman-teman.
Keren ya sapinya teman-teman. Ini sapi betina teman-teman. Ada susunya. Wow, ada tombolnya juga teman-teman. Coba kita nyalain ya. Wih, sapinya keluar bunyinya teman-teman. Tapi nggak mau gerak ya. Matanya merah teman-teman. Mungkin lagi sakit teman-teman. Kita amanin ya. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada seekor harimau. Mengerikan ya harimaunya teman-teman. Ini pemakan hewan teman-teman. Selanjutnya apa ya teman-teman? Ternyata ini ada triceratops teman-teman. Mantul lihat triceratopsnya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada seekor kuda zebra. Mantul ya kuda zebranya teman-teman. Hitam dan putih warnanya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada seekor kuda cantik. Selamat panjang umur, kita akan doakan. Mantul ya, ada rambutnya. Keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada kuda nil. Mantul ya. Kita masukin dulu ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada seekor domba. Ngeri ya dombanya teman-teman. Wih, ini ada indukan kuda teman-teman. Bagus sekali ya. Ada rambutnya dan warnanya kecoklatan. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada seekor jerapah. Mantul ya jerapahnya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada seekor itik. Tapi makan terus, pengen kurus. Tapi Keren ya itiknya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada seekor sapi. Mantul ya sapinya teman-teman. Mantap betul. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada Ankylosaurus teman-teman. Badannya full duri ya teman-teman. Wadidaw, tinggal satu teman-teman. Ternyata ini seekor singa teman-teman. Singa ini rajanya hutan loh teman-teman. Mengerikan sekali. Wow, box kita sudah penuh teman-teman. Berat sekali ya. Terima kasih ya sudah nonton. Jangan lupa like dan subscribe teman-teman. Bye bye.